Guys, kita mau spill boneka-boneka yang ada di rumah gua. Itu punya si ini nih guys nih. Si ini nih. Si Safira nih. Oke guys, kita langsung aja. Semua itu punya aku. Oh iya guys, punya dia. Tapi kalian duanya ada yang punya aku guys. Nah, ini dia boneka. Nah guys, ini boneka aku semuanya. Ah iya guys, ini. Nah guys, tapi yang SpongeBob sama Patrick ini boneka aku guys. Aku beli kalau ini boneka orang itu. Nah ini mama anak. Ini nih yang paling imut. Boneka beruang. Itu habis aku dandani makanya warna pink ini dia. Oh iya. Oh iya ini juga. Ini udah rusak mainannya. Mau beli. Kalau Cepat beli guys sebelum nanti habis. Nanti kalian keranjang kuning. nanti kehabisan.